Jishu Khristana ali lamhāngli shurkazata Jihudi mi thingthingli kakhum eina shim hanungngasakngaimana. Maramva shongfali khavān eina kongluipaishina da. Khristana chiwui vang eina ithumli theikhuingasak pava, kharinga khamui masamphangla, kala mashaikhuila, kazingram zangki kaji hi danger sālāka da Saint Jerome na hānga. Jishu Khristawui mingli leikashiya kathara Catholic Church members saikora, nathum katongali Jishu Khristawui tharmeikap kajiya asā eina ashee Corpus Christi Sunday wui sokhami salam sāli. Catechism of the Church na tamkachithei athishurda, kathara Eucharist hiva Church wui kala Vareshi mirinwui source and summit na. Constitution on the Sacred Liturgy, chapter 10. Chiwui vang eina, Church wui shitkasang phongkashok kala Vareshi rin otsak saikora kathara Eucharist li centered kasāna. Chiwui vang eina, Jishuna khamui chi khuida ningkashimi kahaiwui thili serkhaida awui sākhangathabingli mida hānga, "Khuilu kala shailu, hi iwui asāna." Chiwui thili tengkot chi khuida ningkashimi kahaiwui thili awui sākhangathabingli mida hānga, "Khuimanglu, nathum katongana, hi iwui asheena. Kathara tuingashit kala morei pheokhavai shokki kajina. Hi ili phaningungkhavaiwui vang ngasāchinglu," da. Khristana aremali hāngkahai maningmana. Denominations kateiwui thāda hi annual memorial or anniversary celebration maningmana. Kha makatanga sokhamiwui union na, real presence, Christmas promise, Emmanuel, Vare ithumli ngasochingda lei. Khristana ithumli mamalaihailākmara kajiwui fulfilled promise na. Chiwui vang eina Eucharist hiva ithumwui shitkasangwui aman sakmeithui kaji Varewui gift na. Chiwui vang eina ithum paida makhuihaiasa. Thuikahai atambingli shitkasang kala theikakhui vāthaida paida khuisālala, ajawui eina thuida aman saklāk eina khuilaga kakashung Vareshi mirin chi okthuisa. Let the power of Eucharist transform each one of us. Saint John Mary Vianney na hānghai thāda, Eucharist li hakkhameiya maleimana. Eucharist li aman sakkhamei leisāsi chiva Varivarana ithumli mihaira da. Kaphā Varena atam kachida ithumli aman sakmeithui kaji kala phāmeithui kaji mang mi. Jishu Khrista ithumwui aman sakmeikap kajiya Avā Varewui gift na. Kala Khristana awui makatanga leikashi chi ithumli ngarumda celebrate sāchingkhavaiwui vang awui khanaowa phazat chi ithumli lingkakhamina. Maramva ithum katongana ali shimkhur akha sāda, khorumda, kala church ashangva akha sāda, khokkha awui leikashi chili okthuida, awui shākhi sāshapkhavai. Hina Catholic Church wui unique identity kala hakmeikap kaji difference with other denominations na. Kathara Eucharist makatanga kharinga zatkhang maningsāsi chiva, Khristana, "I kazingramwui eina katā kharingawui khamuina. Ili kashai mi kachiva katang mavaila ringra," da mahānglākmara. Langmeida Jishuna hānglui, "Ina kachangkhat eina kahāngna, kachikathāna iwui asā mashaiakha, kala ashee mamangakha, kharinga mirin chi masamphangmara," da John chapter 6 verse 53. Aja Corpus Christi Sunday hiwui eina mamalaikapai lessons akha khani tamkhuisa. Jishu Khristana leishi matailāk eina lingkami kahai awui khanaowa kala makatanga phazat Holy Eucharist li atam kachivali ningkashi, ningkathara, kala hamkasang eina participate sāsa. Khristana ithumli makatanga leikashi eina leikashi thāda, ithum akha eina akha leishingaroksa kala khokkha sāsa. Jesus' Eucharist is for that deep union with God and each other as a believing community, not for division. Jishu Khristana a khalatta awui phasā kaimilaga kala ashee tāda hi khami chithāda, ithum akha eina akha thimingaroksa in loving service of each other. Kathara Mass li Father na final blessing khami eina matanghaimana. Kha ithum shim hankaung chitharan celebrate sāki kachina. What we celebrated at church, we are to celebrate it in action in our daily lives. Vare Avāwui mangāli Eucharist li ningyāng ungkhamei, pleasing sākhamei seihā maleimana. Maramva Eucharist hi Khrista Avā Varewui akhamang kajiya naomayarawui total self-emptying offering ithumwui vang. Unlike the priests of Old Testament who offered sacrifices for others, Christ, our high priest, offered himself for us totally. Old Testament li pākha samphanga, phukaphayā makazanga offering is never a complete offering. Jesus came precisely to fulfill that whole offering. Holy Mass is that most complete offering because what is being offered at Mass is Christ himself for us. Chiwui vang eina khipākha Mass li paida makhuihaialu. Chiwui vang confession vāda full prepare sālu. Kachikathā izarva ivānaona Khristali samphangkida wuklungli ready masākha, atam kachida kathara Mass li Khristali matik kachā eina samphangchinglu. Jishu Khristawui asā eina ashee samkaphang mangā eina ithumwui morei saikora pheomida makatanga kharing mirin chi ithum saikorawui vang ngasāranu. Amen. Chingri hairanu nathum saikorali. Ningshilāk haira.